Yudas. Phau Yudas yog Yudas sau rau cov ntseeg uas nyob ntau qhov. Yudas yog Yexus thiab Yakaunpaus tus kwv. Tej zaum Yudas sau tsab no yog kwv lam xyoo 65 lossis 75 tom qab yug Yexus. Tej nqes uas nws sau kuj thooj li tej uas Petus sau hauv 2 Petus thiab. Yudas xav txhawb cov ntseeg lub zog kom lawv ceev faj nyob hauv txoj kev hlub thiab tuav rawv txoj kev ntseeg. Nws cem cov cuav xib hwb uas tuaj qhia rau hauv pawg ntseeg lawm, thiab nws hais tias lawv cov ntawd yeej yuav raug txiav txim. Yudas uas yog Yexus Khetos tus tub qhe thiab yog Yakaunpaus tus kwv, hais mus rau cov uas raug hu los, yog cov uas Leej Txiv Vajtswv hlub thiab muab tsom kwm cia rau hauv Yexus Khetos. Thov txoj kev khuv leej, txoj kev siab tus, thiab txoj kev hlub tsav ntxiv rau nej ntau zuj zus. Cov cuav xib hwb, cov uas kuv hlub, kuv kub siab lug xav sau tuaj qhia nej txog txoj kev dim uas peb koom, tiam sis kuv pom tias cheem tsum sau. Thov kom nej tawm tsam cov uas thuam txoj kev ntseeg uas twb muab cob rau cov xov dawb tib zaug xwb. Vim muaj qee leej nyiag kev tuaj rau hauv nej, qhov uas lawv yuav raug txim twb muab sau cia ntev los lawm. Lawv tsis hwm Vajtswv thiab muab peb tus Vajtswv txoj kev hlub ntxeev kom tau ua kev phem kev qias, thiab tsis lees yuav Yexus Khetos uas yog peb tus Tswv thiab yog tib tug uas kav peb. Txawm yog nej twb paub tej no tag huv si lawm, los kuv xav kom nej nco txog tias tus Tswv cawm nws haiv neeg dim hauv Iyiv teb chaws, tiam sis yav tom qab nws kuj muab cov uas tsis ntseeg ua kom puam tsuaj, thiab cov tub txib saum ntuj uas tsis tuav lawv lub meej mom kav thiab tso lawv tej chaw nyob tseg. Vajtswv twb muab txawj saw hlau uas nyob mus ib txhis khi lawv cia rau hauv qhov tsaus ntuj nti tos txog thaum txiav txim rau hnub uas tseem ceeb ntawd. Ib yam li ntawd, twb yog lub moos Xaudoos thiab lub moos Kaumaulas thiab tej moos uas nyob ib ncig ntawd, ua nkauj ua nraug, ua dev ua npua, thiab ua yam ntxwv rau qhov uas yuav raug txim rau hauv hluav taws mus ib txhis. Ib yam nkaus li ntawd, cov uas pheej ua npau suav no ua rau lawv lub cev nqaij tawv qias tsis huv, thiab tsis lees yuav Vajtswv kav lawv, thiab hais lus sab tsis taus cov tub txib saum ntuj uas muaj hwj chim ci ntsa iab. Thaum Mikha-ees uas ua thawj tub txib saum ntuj nrog Ntxwg Nyoog sib cam txog Mauxes lub cev tuag, los nws twb tsis kav hais lus hnyav kom Ntxwg Nyoog. Nws tsuas yog hais tias, cia tus Tswv cem koj. Tiam sis cov neeg no hais lus saib tsis taus tej uas lawv tsis nkag siab. Tej uas lawv nkag siab yog raws li lawv lub siab ntshaw xwb, yam li tej tsiaj txhu uas tsis txawj xav dab tsi thiab ua rau lawv puam tsuaj. Lawv yuav raug txom nyem lauj, vim lawv ua lub neej raws li Kayees ua, thiab tso cev plhuav ua txhaum ib yam li Npala-as xwv thiaj tau nqe zog. Lawv raug puam tsuaj ib yam li Khaulas uas fav xeeb. Lawv ua qias puas tsuam nej rooj mov, ua noj sib raug zoo. Thaum lawv nrog nej noj mov, lawv tsis paub ntshai Vajtswv. Lawv yog tus yug yaj uas yug lawv tus kheej xwb. Lawv yog tauv huab tsis muaj dej uas cua ntsawj ya mus, yog tsob ntoo uas txog lub caij txi txiv kuj tsis txi, thiab muab cov cag dob tuag ob zaug lawm. Lawv yog tej nthwv dej hauv hiav txwv uas nphau heev, ua lawv tej kev txaj muag tshwm los li tej npuas dej. Lawv yog tej hnub qub uas ya poob ntawm nws txoj kev lawm, twb npaj qhov chaw uas tsaus ntuj nti cia rau lawv nyob mus ib txhis lawm. Enauj uas nyob tiam xya, suav txij thaum Adas los, kuj cev lus txog cov neeg no hais tias, Saib mas, tus Tswv nrog nws cov tub txib saum ntuj dawb huv coob coob, qav vam leej los txiav txim rau txhua tus, thiab ua rau txhua tus xeev txog txhua yam kev phem uas lawv tau ua vim yog tsis hwm Vajtswv, thiab xeev txog tej lus nruj lus tsiv huv si uas cov neeg muaj txim uas tsis hwm Vajtswv hais tawm tsam Vajtswv. Cov neeg ntawd nyiam yws, nyiam iab hiam lwm tus. Lawv ua lub neej raws li lawv lub siab phem ntshaw. Lawv lub ncauj hais lus khav theeb, ua txuj qhuas luag kom tau tshaj thawj. Tej lus qhuab ntuas. Cov uas kuv hlub, nej yuav tsum nco txog peb tus Tswv Yexus Khetos cov tub txib tej lus hais pom tom hauv ntej. Lawv hais rau nej tias, thaum lub sij hawm kawg yuav muaj neeg uas nyiam thuam luag thiab ua raws li lawv lub siab phem ntshaw. Cov neeg no yog cov uas ua rau nej tawg ua pab ua pawg. Lawv yog neeg ntiaj teb, tsis muaj Vaj Ntsujplig. Nej cov uas kuv hlub, cia li tsim tsa kom nej nyob ruaj saum nej txoj kev ntseeg uas dawb huv kawg nkaus, thiab thov Vajtswv hauv Vaj Ntsujplig uas dawb huv. Cia li ceev faj nyob hauv Vajtswv txoj kev hlub rau thaum uas tos rawv peb tus Tswv Yexus Khetos txoj kev khuv leej uas coj mus txog txoj sia ib txhis tsis kawg. Cia li khuv leej cov uas tseem ua ob lub siab. Cia li pab kom neeg dim thiab rub lawv tawm hauv hluav taws los, thiab muaj lub siab paub ntshai Vajtswv, khuv leej luag, thiab ntxub tej ris tsho uas tsuas tej kev phem kev qias ntawm lawv lub cev. Qhuas Vajtswv. Thov kom Vajtswv uas muaj hwj chim tsom kwm nej kom tsis dawm ntog, thiab tsa nej kom nyob ntawm Vajtswv uas muaj hwj chim ci ntsa iab lub xub ntiag tsis muaj chaw thuam thiab zoo siab kawg. Yog Vajtswv tib leeg uas yog peb tus cawm seej, vim muaj peb tus Tswv Yexus Khetos, mas thov kom nws tau koob meej thiab hwj chim meej mom thiab lub zog thiab hwj chim kav txhua yam huv si, tsis hais yav thaum ub thiab nim no thiab yav tom ntej mus ib txhis. Amees.